There niphai kethom arni lakhai 21 Borjan constituency keparlo Dillai angkang kedo Khoya Sing Bey arong arat thurpak pen methang arong kachehelat bom adelong arai kangrai pen kepajokji aphan arlong kethe kibui asai klempon. Labangso arong lake Dillai Sarihajan atovar arai si kedo arong lo. Ningkan 100 arta kele arong lo. Sorkar pen thangnat kerap kepale puke theklonglelang. Ta pini arni anta sorkar aphan ning chethe pensi dobomlang. Hadak arong arat atum nangkepachinidun ke labangso arong langroi kekapji aphan adelong kedamtang 2009 aningkan abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Longki Timung si nangpilo. Bonta contractor kaselam kesai oi ajok arlong kibui asai abang klemponpedetlo. Lasi barla lang kethe apor ahut lote longle inglemsi delong kahingnopon dokok titiklo. Lasi lahai pen kejokji aphan edon pen tangka sika 300 chirungsi arlong namlo. Lapen jakong kedo muchot atum cement cherap chetoponsi sai klemponlo. Lasi methang arong peklar lote havar ta klarpo pu pensi nelitum angdi isi klemponlo. Lapen thu local MAC Surjya Rongphar aphan tame choningriponlo. Labangso arong aphan mesen atovar kachelenglongji aphan tovar nangpi asonte pusi tovar cholangpon. Kecheng, lake kedamtang nelitum kachinghon Sar Longki Timung. Alangli election haidet pen 2009 ningkan la nelitum aphan footbridge nangpilo. Laso nangkepi along alangliphan choro parpiklo Longki Timung aphan. Setame laso angbong komat ne ke contractor nelitum ta chinine, setame keklem along bang asabo kechokche ajok, ko la border patching kepivek nangji adim along pipedet ajok pini nelitum kedamtang ko-an kesung dolo lasi, lang thelo pore nangtok dakdak dai te, lasi nelitum kecho kedamtang building ta cheyai ahut rong isi rong asar pen chenglok mekar sarmar pherangke pen chingvaisi, rong isi chirung pen la border patching abangke sorkar aphan choton nangne pin pen itum methang arong le methang le chomanai det nang pusi pini itum chingvai pen atumi pen arlong cheroisi pini abangke nelitum dak border kachetenglo. Lake nelitum la aphan kakoi pipe setame, nangkelang hala nelitum laso ahut VDC chairman Sar Philip Teron kedo ahut nelitum dak alangliphan laso adim along paklanglo setame alangli ta nangklem pipo pu nangchechak ta, VDC chairman vangbom dambom pini arni seta theklongle si nelitum pini abangke rat pen chingvai, rong asar pen chenglok pu chingvaisi nelitum pini border patching abangke chiklemlo. Lapen arlong tame nelitum Sayang Kania Bey arong si che-en damlo, alang nangchingki si alanglitum ta nangrapdunlo, challan kati chotlo, arlong anam abang nangpi nang-en ude alanglitum aphan choro parpiklo nelitum ahin pen. Lapen jasemet pet pini border ke patching along dak rong asar pen chenglok, lapen la cement nangkepidun alanglitum aphan choro, cement nangkepidun abangke alanglitum la Diphu dak rong pen hadak sai kachongdat dam atum kethe keding atum alanglitum si la cement abangke dordoi an tame dordoi phophe alanglitum sempa dordun plup pu nangchechak pini cement bag 20 nanglelo. Non lom seven ta bag 20 nangle thupo, bag 10 nanglelo, bag 20 ako nangle thupo alanglitum lapen mistri tame methang along dokok si joikelo. Lasi nelitum ladet kali, belek belek asai tame rong pen chingvaipo, nelitum belek asai ta chiklembom lason do. Lapen non tovar tame la tangdetlo pute non next abangke tovar si, tovar tame meme pin asonlo. Kedamtang ASDC government ahut si nangpi pusi nelitum chinidun. Setame laso tovar tame arjiding o pen ajok non abangke kememe side asonsi theklonglo lasi. Nelitum sorkar aphan cho penelo, non la BJP sorkar aphan ta ning kachethe do, alanglitum sabka saath sabka vikas pu ason thaksi, parivartan asorkar pu apot lasi non ning kachethe Karbi Anglong Autonomous Council Sar EM Surjya Rongphar aphan ta nelitum alangli adung tame patibok damji. Lapen alangliphan ning chethe do, nangli la tovar abang nanglapiponji pusi ning chethe do. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.